Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мыр жъу. Мыр жъуагъо. Хьалыжъу, хьа лыжъу, хьалыжъу. Жъун, жъун. Жъогъошӏу, жъо гъо шӏу, жъогъошӏу. Жъонакӏо, жъо на кӏо, жъонакӏо. Жъуагъо, жъуагъо, жъуагъо. Жъоку, жъо ку, жъоку. Сэгузажъо, сэ гу за жъо, сэгузажъо. Зэжъугъашӏэ, зэ жъу гъа шӏэ, зэжъугъашӏэ. Непэ тимэфэкӏ. Непэ тимэфэкӏ. Тэтэжърэ татэрэ сшынахьыжърэ джамыем мэфэкӏ нэмаз ашӏынэу кӏуагъэх. Сэрырэ сшыпхъу цӏыкӏурэ къуаджэр къэткӏухьагъ. Нэнэжърэ нанэрэ лыхьалжъуи, къоехьалжъуи, тхъурыжъи агъэжъагъэх. Чэтыли агъэжъуагъ. Дэгъу. Къыкӏэтх. Угощ.